Ko Camilla tōku ingoa. Ko Fern tōku ingoa. Nau mai, haere mai, welcome to our story time! Pipi Pangarau, Taiao kotahi ki te rima. Kotahi anake te rā e whiti mai ana i te rangi. E rua ngā parirau o te pūrerehua. E toru ngā kete o te wānanga. E whā ngā tai matua o Aotearoa. Tokorima ngā tama tāne a Tāranga. Kua mutu. Ko tēnei te pikitia tino pai maku. Nō Kirikiriroa ahau. Nō whea koe?